da abo? JB. Ha? JB da. JB no, no, JB. Nwng provision tamo le senior bai sitting khe. Onek kisu no ma khaio. Ma khaio. Teacher khe, teacher ni tamo khai khe. School condition onek kaham, abo naikol lab kwrwi. That mean khe teacher rok ni twi complain kwrwi khe sal da. Morok to hin. Mai song mani kok kwrwi kha. Ni yamle tamo khe twi kwrwi. Twi, no water twi. Ek number khe current. Tei mai song man nok kwrwi ble. Sakani kai mano? Ayang twi tukulai tongo bwrwi rok. Saka kamaya. Saka kamaya, saka kamaya. Erpore khai aro niya phaio, saka ar boro tanki kwrwng sa banai kha. Banai kha. Enene tisago boroni sonani hini. Ha, ota so so liya, bill sini tisaka. Bill tisi tisa siya. Gore gore 6 lakh, borok ni jone jone 6 lakh. Kam pai kha hinwi da. Kam pai kha, phung pale bo je phung kha jate. Kam le pai pai kho, ini phung dei saka ro. Sote langba soi. Hakhe o je oroni kam khainai mistri rok, hai khe bo bai khe contractor. Tini imo kwrwng sa problem, akhai aro school kwrwng sa khub somosya ja. School kwrwng sa cherai rok. Gagra go thana khe cherai khona khub osubida, gari gura ma tini. Obo kwrwng sa problem. Imano school. Watwi manjak tongo, obo kisa bwskango dorkar ja se. Oro na? Naithok khaina dorkar se. Chwngno bwskango nang khai, i kwrwng tham kya, kam khairo khai kya hamya tamo, school kwrwng sa, oro bwskango kwrwng sa. Oro bwskango, aro bwskango. Chwng oro je osubida se bole. Je watwi pante jeng je phaikhe watwi phaikhe bo gari mar bai bo khaino siya. Gari bai bo khaino siya khe chwng watwi manai ma tongo, khub basaro joto si kosto koi ma tongo. Ha, gari na khorkhe bichong watwi khungai mani khuni bo joto si paio. Nong parani cherai rok boro pori tongo nang khe da? Ino o baire ma pori ja phale gangra kisu pori kha je buju tiya kha buju pori mano. 10-12 bosor borok masa ma pori maya oro. Hemai thana khub kosto. Hai khe. List kwlangdi hinwi sadi chwngno, chwng amtwi amtwi hinwi sadi ta. Rwjak, rwjak. Lal da khai? Lal, lal. Ai sa, aro bo lal si khai himla sa. Lal si khai himla. Ya, he. Benchi kom. Ni benchi kom ya, kabang bang si bola sa thangu. Na sa te ulo te. Last bench aswknai rok no rule khaio last o le. First bench aswknai rok khai. Omo rwnai sir, borok lama rwnai obo. 50 lakh. Ani MLA fund 50 lakh. Ar box kalba se thang ja.